an fíochtdómh agus an tullar mór. Bhí an fíochtdómh a dul amach lá bháin go machar maidin ag sa láthair dó bhíon. Chas sé leis an ullar mór, agus eisin ag sa láthair dó bhíon héin. Cóil do rialanis ar san tullar leis an bhíochtdómh. Tá sé na cinntoch chunig mé thu. Cheap mé go raibh tú cáilte. Ó muis an ílam ar san fíochtdómh. Ach tá mo chrí briste ó bheith obair ó bhaidin go híthe ag ire mo scata cluine a thógáil. Sin scéal cinenne agam sé ar sa an tullar. Chola mé an seabhach ag ráné go raibh nadracha go farsing in sa chuil se thuas, agus tá mé ag dul suas féchans an bhain cúpla liprín má ráhar do má áil. Muise tá má áil sa chuil, agus ná ban ló ar san fíochtdómh. An nóa tú go réiad, siad na héanaí is deise agus is gile agus is glóite a chonig tú ar cholas thúil riomh ar san fíochtdómh. Má go leor ar san tullar, ní bhaca mé le héin ar bith a bhfuil dá geal air. Agus caradar le chéile, go buíoch, bannachtach. Cúpla lán i sin casú an fíochtdómh agus an tullar ar a chéile arís. Dheire a bheith húnaí bhradaí, cén fá ar thug tú leat mo chuid éanaí an lá eile agus tú ag geala dom nach dúrtha ar san fíochtdómh go cuinteach. Go deafan féin, ní dhearna mé a lehéid ar sa an tullar. Dúirt mé leat nach dúrthan éon geal ar be lom agus níor bhris mé mocail, níor thugas lom ach na héanacha ba ghibheh dá raibháin. Bhí an fíochtdómh cho cheanúil sin ar a chláán féin, gur cheap sé go rabhaidir geal in áid bheith dubh. Tá an saoil ar fad amhlaí agus ba go brach. Is geal leis an bhíochtdómh a dhearcach féin.